Jo, ekj drinkj uk jeweenlich nich mea Koffe aum Morjes. Okay. Kaust een Difference moaken? Ekj woa aun, jo, ekj doo nich soo leicht crashen. Ah. Ooda nä, ooda de Koffein, dee deit nich soo hastich aungriepen un dan daut sacht dan noloten. Okay. Ekj doo dän Koffein bloos met Matcha. Aum Morjes? Jo. Okay. Soo, ekj kaun nu fa, wanea säd ekj to die, ekj well nich Koffe drinkjen bie dän näakjsten Podcast? Wada Mondach. Aunfangs Wäakj for sure, jo. Aunfangs Wäakj, jo. Un dan Dinjsdach haud ekj Dach, jän Owent. Jo. Soo, ekj wia opp een Meeting un dee hauden de Honey Shaken Espresso. Un dee hauden een fa mie metjebrocht. Un dan säd ekj jo. Un dan fuaz aus ekj jo jesajcht haud, wia mie daut schoden leet. Un dan säd ekj, dee haud soo bloos nä sajen un foadich. Jo. Un soo, doa haud ekj, un dan lota wia bie miene Parents enjelot, un dan haud ekj doa noch een bät mea Koffe. Ekj docht soo, well. Un dan Meddwäakj funk ekj wada aun strenj to sennen, waut vondoag soo. Un doa wia eena aun, wua eena sikj kaun soo leicht een Habit buen. Daut, jo. Ekj haud mie soo aunjewant, eent von de ieeschte Dinja zemorjes, well, to breakfast, een Koffe drinkjen un dan kom ekj to Oabeit. Un dan usually wudd ekj mie meist fuaz een Koffe moaken. Un dan een Koffe drinkjen. Un daut es grulich väl Caffeine Consumption, oba ekj kunn daut aum Brain aunwoaren, de ieeschte poa Doag, woo daut waut utmoaken deit. Daut de ieeschte poa Doag, ekj kunn spieren, miene Energy wia läaja aum zemorjes. Soo, ieescht waut, doa fält something, om daut complete wia, om daut ekj kunn schaufen, spieet sikj soo. Jo. Oba nu dän ieeschten Dach, wudd ekj sajen, de ieeschte twee Doag, waut sent daut, daut es de vieede Dach, soo. Ekj wudd sajen, de ieeschte twee Doag wia daut schwoaste, un dan wort et leichta. Daut es, wan sikj dan aul een kjlien bät waut enjestalt haud, hey, du brukst daut nich onbedinjt. Daut es, jo. Ekj haud meist von vejäten, wan ekj Koffe nich rikj, ooda nich sach, dan docht ekj doa nich mea aun. Right. Soo. Although, es jetzt, wan daut een Dinkj, wan du daut seenen rikjen kaust, dan woo de Trubbel kjemt, nä? Jo. Oba man, nu mott ekj doch. Jo. Jo, oba de Habits, jo, daut sajchst du rajcht. Eena, un wan eena eemol daut aunjewant haft, dan spieet sikj soo, man, mie fält daut. Oba jetzt, ekj jleew, daut es goot, Dinja noch mol aufsajen, von Städ, bat toom seenen, daut aul dee Kosten onen daut noch foadich woaren. Jo. Oba jetzt de Dinja seenen ooda de Dinja ver die han, daut es daut Jefäadlichste. Un ekj denkj, waut aufsajen, dan mott sikj daut uk nich en dien Läwen han, spieet sikj mie soo. Right. Moakt daut väl leichta. Jo, ekj hieed mol von somebody, ekj weet nich, wua ekj daut jehieet hab, oba dee jlikjt schient nich soo Ice Cream. Un hee säd, wan hee sikj Ice Cream kjeepen deed, dan wia daut bloos een kjliena quantity, daut hee daut wudd en een sitting utäten. Soo bloos een serving. Un hee wudd daut nich en siene Fridge han, wiels hee wist, dan wudd hee wada lot de Nacht gonen Ice Cream äten. Jo. Un soo daut leewa nich mol kjeepen, dan hast daut nich. Jo, ekj sie daut uk enjeworden. Daut es, doa sent een Deel Dinja, waut wie jlikj mol en ons Tus han. Soo eena jeit jlikj mol no dee Dinja. Dee vejatst du von, nä? Jo. Daut es, wie han nu bloos waut Dinja, waut wie doa han fa Snacks. Soo, wan du snacking west, daut sent diene Options. Ekj weet, väl dan jeit mie daut soo, man, ekj wensch, ekj haud noch een bät mea. Right, jo. Oba wan du nich hast, dan okay, niemols. Jo, best tofräd met daut. Jo. Jo, daut stemt, actually. Un daut sikj soo saj, daut Dinkj, daut es doa dien Mindset, woo du enjestalt best opp daut Dinkj, nich? Daut es, man, ekj, weetst, eene groote Sach hia es, wuarom schmakjt Ice en daut Äten soo schentlich soo scheen? Ekj jleew, wan daut nich de taste buds soo sea wudd rutfodren, dan wudd, dan kjrichst du soo craving. Jo. Un dan jeit sea dän Dopamin, waut du doavon kjrichst. Right. Un haft daut met de Carbs to doonen un de Sugars, waut en daut Äten benn sent, waut daut een bät addictive moaken doonen. Ekj jleew. I mean, ekj weet Zucka, daut deit besonda. Jo. Daut jeft die een soo feinet Jefeel, daut du mea west. Un, oh jo, daut un Zucka, Solt, soltjet Äten. Dan. Soo, wie haben mol von jerät, Restaurants sent noch mol to Tapas vesaten ver däm Äten. Jo. Toom daut eena waut mea craving, nich? Daut es nich actually toom voll moaken, nä? Du spieescht die, daut die fält noch mea no daut Äten, nich? Jo, daut es dan dien Janka haft dan Right. een Boost jekjräajen. Jo. Un daut es waut Dopamin es. Dopamin es sajen, daut dien Kjarpa, dien Vestaunt sajen, dit Dinkj es goot, du woascht noch mea sellen von dit. Soo, daut es, jo, dee nanen daut the chemical of more. Okay, jo. Jo, mie fält, fodat mie, jankat mea. Oba ekj hab mol eene Froag fa die. Waut deist du nu jetzt en dien Läwen, toom, nu best mol sajen, jetzt nutrition-wise, okay, toom healthier sennen? Well, wie doonen jieda Morjes, miene Fru moakt Juices. So, wie haben dan veschiedne Juices, von Beetroot, von Carrot, von Apel. Haben wie mol doa met Ginger mank, Turmeric. Jo. Ekj hab jehieet, daut fa toom Morjes opp Reiwen mea. Somehow, ekj jleich daut nich soo sea. So, ekj wudd daut usually derch dän Dach drinkjen. Un daut es een Dinkj, waut wie doonen en fein Breakfast äten. Daut es proowen nutritious Breakfast äten. Jo. Doa sent emma Eia mank. Un dan wada mol Chilaquiles ooda soo, waut doa nich soo healthy es, oba wie proowen fein Breakfast to äten. Un jenuach Schlop dan kjrieen, es uk een Dinkj. Jo. Mie spieet sikj soo, ekj hab aunjefongen mea Schlop to brucken. Okay. Ekj kjeem easy met 6 Stunden ut. Jo. Un somehow haft sikj daut jeswitcht, wua, wan ekj nu 6 Stunden schlopen doo, daut rieekjt nich too. Enne Nacht. Ekj weet nich, woo daut schauft, ooda woo daut jeit, oba irjentwoo nu spieet sikj soo, ekj bruck at least 7 Stunden. Wan ekj 7 Stunden hab, kjrie ekj goot. Oba wan ekj weinja aus 7 Stunden doo, dan, so, daut es uk een Dinkj. Un overall, wie proowen ea noch aun de food side jesunt to äten. Jo. Which ekj jleew, daut halpt ea noch väl. Daut un nich too sea stressen. Ekj, sure, moaken om jieden Owent de-stressing. Nich Oabeit met dän Bad aunnämen ooda waut emma. Jo. So. Daut sent de jratste Dinja. Honestly, bloos proowen jesunt to äten. Jo. Un Workouts, de latste poa Wäakj sie ekj doa nich väl nojekomen. Daut woa ekj gaunz honest sajen. Noch mol nemt sikj daut soo rom, eena woat soo drock. Un dan shift eena siene Priorities opp aundre Dinja opp. Un so, de latste poa Wäakj aun dee Sied sie ekj daut nich soo nojekomen aus ekj haud wult, ooda sult. Right. Un ekj kaun daut uk spieren. Aun Energy Levels un aules. Jo. Daut es nich doa, wua daut wudd sellen sennen. Ooda wua daut ea wia. So. Waut wurscht du sajen? Deist du? Ekj wudd uk emma proowen, een Freestikj, een fein Freestikj to haben. Daut es dan, daut de Kjarpa dan soo mea von aules kjricht. Oba ekj doo nu jeweenlich nich aus Klock 10 äten. Okay. Un de reason doafäa es, oh, daut es, ekj doo nich mol werkjlich soo sea intermittent fasting. Oba bloos daut mien Kjarpa, wan ekj ieescht Owentkost jejäten hab, dan hab ekj foadich met Äten fa dän Dach. Dan ät ekj nich ea aus Klock 10 dän näakjsten Dach, bloos daut de Kjarpa eemol wada kaun resetten. Oba jo, ekj doo uk emma, jeweenlich something met Eia. Like, emma Eia, oba ekj ieescht zemorjes kaun Eia äten. Jo. Un dan, ekj doo fuaz mien Koffein. Daut es, ekj jleew, daut es nich onbedinjt een wichtjet Dinkj, oba daut es dän Koffein delaying, daut dee dän Stress von oppstonen, dän Cortisol, daut dee eemol kaun regulating, dan dän Koffein, wiels daut dän Cortisol wada boosting. Oba ekj hia nu uk een von Andrew Huberman, dee säd daut wie onbedinjt een schlajchtet Dinkj, dan fuaz met oppstonen aul Koffein drinkjen, daut dän Cortisol fuaz wiet no heich. Okay. Wiels wan du dän zemorjes soo huach hast, dan es de Button sowieso väl läaja. Okay. Un explain mol krakjt waut Cortisol es. Es daut de Stresshormon? Jo. Okay. Daut es jetzt, jo, ekj wudd sajen, daut es waut dän Kjarpa brukt, daut, wiels dee brukt daut en die Oppwäakjen. So, wan de Kjarpa es jinkj zemorjes, dan deit dee mea Cortisol producing, dan daut es waut dän Kjarpa dan wada waut waka kjricht. Okay, jo. Un jo, wan Dinja passieren, stressful situations, dan brukt dan daut de Kjarpa Cortisol releasing, daut du mea Energy hast, daut du mea waka best. Best en de mieeschte von, well, ons Lifestyle dise Doag es emma Cortisol. Right. Em Bloot haben. Emma Stress sennen. Kjeena meist nich schlopen. Un dan daut moakt bloos tieenmol ea. Soo dan wunda wie von wua dee, woo should I say? Na, nu es mie daut Wuat fuat. Von wua daut häakjemt, daut wie nich schlopen kjennen, nich? De sleep disorders. Jo. Von wua dee häakomen. Jo. Soo, probably bloos met ons lifestyle to doonen. Jo. Un daut aundre Dinkj, soo, dee wia, aus ekj aunfunk met proowen jesunt to äten, ekj weet, dan haud ekj enorm väl aun miene Research jedonen. Jo, es dit goot ooda schlajcht? Like, kaun ekj Malkj drinkjen? Es daut okay, Spakj to äten, whatever, nich? Right. Un dan, daut es uk fein, wäajens, wan eena gaunz von null aunfangt, eena weet nuscht von, jo, waut waut es. Jo. Oba je lenja eena daut deit, un wan eena sienen Kjarpa goot behaundlen deit, eena fangt aun, sienen Kjarpa kjanen to lieren. Ekj kunn nu aul sajen, jo, bloos opp waut mien Kjarpa mie sajcht. Okay. Like, wan ekj denkj, jejäten hab, woo feel ekj mie nu dän? Wan ekj Papitas äten doo, daut schmakjt scheen. Oba nu dän, woo feel ekj mie, nä? Un dus daut kaun eena noch kjanen lieren, waut goot ooda schlajcht fa dän Kjarpa es. Ekj well mol een Exempel jäwen. Dus ekj wia aun, wan ekj von Stua Malkj hol, Stua, also von stautsche Malkj ooda fabriksche Malkj, dan mien Stomach, dee deit dan fuaz, daut dee wargelt dee nich. Jo. Dan wist ekj daut see späaren, ah, ekj kaun nich Malkj vedroagen. Oba hol ekj von miene Grootvoda Malkj, bodat mie nuscht. Soo, I mean, daut wudd aul, du brukst nich dän Kjarpa kjanen lieren, daut wia waut aul irjentwäa aun. Wan dien mea es nich gaunz fein fa. Oba daut es daut, ekj weet nich mea aun waut daut lijcht. Oba ekj weet bloos, okay, daut von dee Malkj kaun ekj drinkjen, daut, dan weet ekj. Right? Un doa woascht du jo, nich? Daut es, du brukst soo unbedinjt aul dise Dinja weeten äwa Äten, toom späaren, waut es fein fa mie, waut es nich fein fa mie. Jo. Ekj woa daut emma, wan ekj to Meddach irjent waut ät, waut soo väl Carbs haft, aus Pasta ooda Pizza. Nomeddach mien Crash es väl ea. Aus wan ekj Foods jehaut hab, waut aula protein-based sent. Jo. Protein un high fat. Jo. Es aundasch aus high carb. Jo. Ekj wudd sajen, mol een Proofstekj moaken. Dan mol eent Morjes bloos Eia äten. Okay. Ooda nich dee onbedinjt, oba daut es too hoat. Eent Morjes mol bloos Eia äten. Un see, woo feelst du die dan dän Dach? Un dan mol een Dach mol bloos Carbs äten, un bloos Tweeback un Seet jebackt, or whatever. Daut mol seenen, woo feelst du die dan? Waut Energy jlikjst du dolla? Right. Ekj doo nich leicht, waut ekj mol wudd bloos Eia äten. Ekj jeweenlich doo ekj daut met Huajoat or some kind of carbs. Jo. Oba ekj woa, wan ekj doo bloos Eia, daut jeft mien Vestaunt väl kloara. Ekj hab väl bätre Energy. Jo. Soo, jo, daut es, dan kjrichst du mea, du kjrichst Fat un Protein un dan aul dee Nutrition. Daut es reinet, een bät daut reine Diesel. Right. Jo. Fa dän Kjarpa. Soo, wan ekj soo väl Carbs ät, ooda Zucka, jeit mien Cortisol nopp, ooda es een aundret Hormon, daut es Dopamin, waut doa nopp gonen deit. Soo, jo. Means Carbs, daut es pure Energy. Soo, wan du, jo, daut Carbs äten, daut es Zucka, Zucka un Carbs, wan ieescht em Bloot es, daut es daut selwje Dinkj. Daut es dan Blootzucka. Un daut brukt dien Vestaunt toom dreien kjennen. Jo. De Energy. Jo, ooda dien gaunza Kjarpa mott sennen. Oba waut doa dan nopp jeit, es jetzt Insulin. Soo Insulin, daut es met je, daut es eene Cleanup Crew, dee waut doa jeit un daut Zucka von däm Bloot en de Muskel nenn moven deit. Okay. Soo, wan du nich Insulin hast, dan wurscht du nich mol daut brucken kjennen, wua et jlikj derch de Nieren, dan wudd daut em Kjarpa buten sennen. Soo, wan du, wan du daut een Deel Zucka, Deel, een sea seetet Zucka äten, dan jeit dien Insulin sea nopp. Un dan jeit uk sea väl Zucka en dien Kjarpa nenn, en diene Muskeln. Un soo lang aus daut Insulin en dien Bloot bennen es, un daut aula daut Zucka drin es, soo bie Sach rutschaufen deit, dan kaust du uk bloos Zucka brucken, dan kaun dien Kjarpa nich Fat vebrucken. Okay. So, wan de Kjarpa eene Option haft tweschen Fat un Zucka, dee woat emma daut ieeschte de Zucka foten. Jo. Okay. So, daut es wuarom even intermittent fasting, daut es wuarom daut soo effective es, wäajens du ranst dien Kjarpa ut Insulin, ooda even ut Blootzucka. Un dan fangt de Kjarpa aun, waut hee sikj haft wajchjespikjat, fangt hee daut aun to brucken. So, daut Zucka, waut doa äwabliewen deit, daut deit dee vewaundlen en Fat. Jo. Waut dee dan storing deit, rom diene Organs, hinja diene Hut, jo, soone Sachen aus daut. Jo. Okay. Jo, so daut es wan du, un daut, de Trubbel es, mieeschte Äten waut produzieet woat, daut es aules sea, sea processed un high in carbs. Right. Un so, daut haft ons System een bät, daut es gaunz oppjemesst. Un daut es, mieeschte Menschen läwen, de Insulin es meist emma huach. Un soo lang, jo, soo lang de Insulin es, dan woat de Zucka wajchjespikjat, daut woat aula, daut es jesajcht, daut woat aula hinja jestoppt. Daut es waut fa de Kjarpa oabeiden deit. Bloos wajchlajen, wajchlajen, wajchlajen. Un wan maun sajcht, never mol een Break nämen von Äten, dee woat never aunfangen daut to vebrucken. Dee woat bloos emma biem Spikjren bliewen. Un de Trubbel es daut Carbs gonen leicht to vedeiwen, nich? Jo. So wan du, soo aus du sajchst, wan du something äten deist, waut huach en Carbs es, un Sugars, un huach en Calories, usually soon Äten es uk leicht vedeift, so dee woat meist waut wada hungren. Un daut es wua de Cycle aunfangt von, wan du emma bloos soon Äten deist äten. Jo. Daut du äwawichtich woascht, nich? Jo. Jo, exactly. Wan dien Kjarpa kjemt daut nich no, ooda de Insulin, daut Zucka aula to vebrucken. Un dan woat daut storing. Un dan woat daut storing. Jo. Un daut aundre Dinkj es, sea väl Carbs ooda soon processed food, daut deit nich aunsajen, daut du voll best. Daut es wuarom wie aun de Kost eene Lust Papitas oppäten, ooda waut wudd een Example sennen von, wua eena wudd äten un äten, eena felt sikj nich voll, eena es nich tofräd, oba eena haft aul väl, aul jenuach. Well, mie es daut soo, wan ekj em Restaurant lang luren mott aun mien Äten un ekj ät Totopas met Salsa. Jo. Un ekj ät un ät un ät un daut spieet sikj oba nich soo aus wan ekj werkjlich voll jeworden sie. Jo. Jo, un daut es just wäajens daut, soon, dee Sort von Äten, dee deit nich aunsajen. Dee deit nich dän Kjarpa triggering, hey, du hast nu jenuach, ekj hab oppjehieet met äten. So, waut passieet, wan du nu opphieescht met daut brucken? Von wua nemt dien Kjarpa Energie häa, wan du, daut jeft een Keto Diet, nich? Waut du, es Keto nich, waut onen Carbs es? Jo. Ooda soo low carb? Jo. Von wua nemt dien Kjarpa dan Energie häa, wan du wurscht mol opphieren met aul daut Zucka un aul dee Eis un de Carbs to consuming? Dan wudd de Kjarpa aunfangen, well, diene Läwa, dee deit dan aunfangen, Fat. Dee jeweenlich, jo, ekj jleew, dee fangt aun met Fat rom de Läwa. Daut es wua dee, daut sent dee, like, ieeschte, wua daut ieeschte nu jeit. Un dan fangt dee daut Fat aun, de Ketones to moaken. Ketones, daut es noch eene aundre Form von Energie, waut dien Vestaunt brucken kaun. Dee kaun Zucka un dee kaun Ketones brucken. Un dan es daut dus nu hast, best du opp eene aundre, nu best du von Gas no Diesel jeswitcht or something. Right. Dee dreit dien Kjarpa gaunz aundasch. Un doa Menschen, dee sajen, wan dee daut kjennen doonen, dus dee kjennen kloara denkjen, dee kjennen, dee haben different level von, Sort von Energy. Waut, jo, daut es wuarom en dien Kjarpa fält dan uk noch Zucka, bloos daut dee dan bloos Fat to Zucka moaken. Okay. So daut es healthier sugar. Daut haud ekj jesajcht. Jo, jo. Okay. So, wan dee nu, saj mol, ekj wia äwawichtich. Ekj hab hia met Carbs un Sugars consuming. Nu sie ekj rauf jekomen opp een Wajch waut fein es, waut jesunt es. Jo. Woo moak ekj sure daut ekj de Wajch Energy dan kjrie un daut ekj trigj go no mien oolen Lifestyle met aul daut Zucka? I mean, ekj wudd sajen, wan du en, fa mie bloos een whole food diet, daut es aules, jo, jrods waut äten, waut von de Natua kjemt, waut doa nich soo sea processed. Processed es. Aulsoo, daut es werkjlich gaunz schwoa. I mean, du kaust, jo, Fleesch, Eia, Frucht. There you go. Frucht es aul eene Form von Zucka, nich? Jo. Un daut Dinkj es, ekj moak, ekj well nich Frucht too sea äwadoonen. Wan du ätst dan bloos Zucka, dan hast du jlikj Protein nich. Oba Frucht, daut es een feina Snack, daut es een Dinkj waut, Right. wan du seet jlikjst. Ooda Honich? Honich. Okay, jo. Un dan, jo, dan hast du werkjlich, hast aules waut die fält. Soo, haust du sajen, Zucka es nich onbedinjt schlajcht in and of itself, oba depends, woo daut enjenomen woat, nich? Jo. Wan Honich haft een Deel Zucka, oba Honich haft soo väl, woo saul ekj sajen, antioxidant properties, jo, waut doa dien Immunsystem wada en Hecht brinjt. Un Frucht haft soo väl Fibers, waut fein sent fa diene Darm. Right. Un soo, wan du dän Zucka dan kjrichst, dan hast du oba noch de aundre Dinja. Jo. Versus wan du nu een Candy äten deist, daut es purely destructive. Daut es nich werkjlich waut, waut du noch waut dien Kjarpa aunbrinjt fein doonen. Jo. Buta daut de taste amazing es opp de Tung. Jo. Oba jo, oba daut es just, daut es eene schwoare Sach, daut es, am sajen, oba daut, dit es fa mie un die, wie sajen, oh, daut es een feina Diet, daut es, wie jlikjen daut, nich? Right. Un dan Menschen, dee wudden, dee jlikjen doch oba noch de Kuaken un de Muffins un aul daut Seetjebakte. Right. So, dan, I guess, du motst bloos oppaussen, woo väl ät ekj von daut. Jo. Un waut es mien calorie output derch dän Dach? Jo. Daut es, woo väl vebrenn ekj von daut? Ekj jleew, besonda nu modern times, wua soo väl sedentary jobs sent, wua Menschen väl dolla sitten toom schaufen, dee vebrennen nich soo väl Brennstoff met äa Kjarpa. Un äten oba Foods, waut väl mea Energy ooda Calories haben, aus waut ieescht emol jejäten worden. Ieescht emol de Menschen moven dolla un dee hauden oba uk Ätens, waut doa nich soo high in Calories wieren. Un nu spieet sikj daut omjedreit. Wie sitten dolla, oba wie äten uk dolla Ätens, waut doa väl hecha in Calories sent. Un ekj jleew, daut es wua de groote obesity problem foaken häakjemt, nich? Jo. Es von, wie haben nich dän Output un wie äten oba. Jo. Un ieescht waut du sajchst von de Insulin es emma huach, daut es aul een Pattern von, okay, de Insulin es emma huach, de Cortisol es emma huach. Soo väl Menschen woaren stress eating. Wan mien Cortisol emma huach es, ekj stress emma, dan woa ekj bloos emma äten. Un dan waut griep ekj? Well, daut waut mie Dopamin jeft. Un waut jeft mie haustich Dopamin? Well, daut sent aul dise onjesunde Snacks, waut wie em Schaup haben. Right. Jo, ekj wudd sajen, wan dee, jo, de poa, twee wichtichste Dinja, waut ekj wudd sajen, es tweschen Moltieden dan nich äten. Especially no Unkas, von Unkas bat zemorjes, wan du dan dien Kjarpa latst resetting, dan es daut lang nich soo schädlich, waut du äten deist, aus wan dien Kjarpa never kaun een Break nämen. Right. Un waut wudd daut aundre Dinkj sennen? Waut wudd wichtich sennen? Well, waut du sajchst met intermittent fasting, waut ekj mol, ekj sach daut opp Instagram, waut passieet, wan du fasting deist, es, ekj jleew, de schlajchte, Menschen, aule Menschen haben Cancer Cells en äa Kjarpa. Soo wiet ekj vestonen hab. Jo. Bloos dee schlopen. Bloos dee sent nich active. Oba krakjt de schlajchte Cells, waut ne Tumors woaren, ooda ne aulahaunt woaren, daut dee feeden von daut Zucka, nich? Von daut Onjesunde. Un soo wiet ekj vestonen hab, kjennen dee nich äwaläwen met irjent waut aundret. Daut dee fält krakjt dit, toom daut dee thriving kjennen. So waut passieet daut, wan du ieescht aunfangst een kjlien bät to fasting, dan nemst du dän food source von de schlajchte Cells wajch un dee stoawen auf. Right. Un ekj jleew, jo, daut waut du sajchst, ekj jleew daut es super essential. Jo. Met, jo, at least een Stoot utloten, daut dien Kjarpa mol frie von emma nieet veoabeiden un dan een kjlien bät von dän Kjarpa nämen deit. Jo. Oh, for sure. Oba jo, daut aundre Dinkj. Ekj wudd sajen, actually, daut aundre Dinkj es daut du mootich best met woo du läfst, ooda es met dien eating lifestyle. Daut es doa nuscht met oajch om sajen, nu sie ekj en Tiet von, even nu woa ekj mol dree Doag fausten, ooda nu woa ekj mol een Diet doonen fa een poa Wäakj. Dan woascht du veleicht miserable sennen. Jo, un dan bounce du krakjt trigj. Jo. Oba daut es daut dee generally, ekj wudd sajen, daut du moot tofräd best met woo du äten deist. Ekj denkj, daut haft noch väl mea to sajen, aus wan du emma onmootich best. Ekj see, daut du äten motst. Ekj weet nich, daut dien Kjarpa werkjlich toom Gooden deit. Ekj jleew nich. Wan een Stoot trigj haud wie Evelyn mol aum Podcast. Un ekj weet, see deed soo supporting met, daut es de ieeschte Sache, daut es een whole diet, daut es von aules. Oba dee woat never nich aufsajen, du kaust nich een Donut äten ooda een Kuak. Jo. Daut es mau rajcht jedonen, daut du nich en excess deist. Jo. Oba wan du emma aules aufsajen deist, dan es daut väl schwanda, doabie to bliewen, nich? Right. Daut es wan du han un wada mol een kjlien bät een Treat kaust, jo, daut es väl leichta, oh, ekj hab mie daut vedeent, daut felt fein. Un daut woat mie oba nich schoden. Right. So, ekj jleew uk, daut saul leicht en een Extrem ooda dän aundren äwa to scheiden woaren. Jo. Un wan wie noch bloos noch eemol trigjgonen no, von wua de Kjarpa Energy häanemt, ekj deed mol eene Tiet dän Carnivore Diet, daut topic er noch studying, waut uk krakjt wia, un daut de jratste Challenge uk krakjt es, daut du jenuach Fat en dien System dan kjrichst, toom Energy kjrieen. Un dan doo wie de Example von Eskimos, waut en Alaska läwen un aundre Städen. Doa sent werkjlich nich, doa sent nich Plaunten, waut doa surviven kjennen. Dee han doa basically bloos Fleesch. So de Fesch, waut dee doa han, Seals, ooda Sea Lions. Un so, oba daut es soon fatjet Fleesch, daut dee äwaläwen von daut, wäajen daut es sea fatich. Jo. Oba wan wie bloos wudden Fleesch äten, waut doa nich soo väl Fat haft, daut wie wudden rauf gonen. Un mie interessieet daut Topic soo, dan säd daut doa, wan du west en Carnivore Diet, dan make sure du kjrichst jenuach Fat nenn von daut Fleesch en dien System, toom daut du Energy hoolen deist. Right. So, oba ekj jleew daut, well, eenje sajen de Carnivore Diet deit wonders. Aundre sajen de Vegan Diet deit wonders. Jo. Diet deit wonders. Ekj jleew daut es krakjt soo aus du aum Aunfank sädst, du motst utfinjen, waut schauft fa mien Kjarpa. Jo. Jieda Kjarpa schauft veschieden. So, daut meent nich daut nu, wan ekj een Diet utjefigured hab, een Lifestyle, dee woat krakjt soo fein fa die schaufen. Jo. Jo, daut es von, daut eenje Menschen, dee dan een Diets ooda Wäaj von Äten, een bät aus eene Religion aul aunseenen. Daut, dit es de Wajch, daut es kjeen aundra Wajch, nä? Un du waut aundret sajchst, du best vebiestat, nä? Jo, jo. Daut es bloos nich, never, jo, never bloos someone sien Wuat aunnämen, daut es nu daut eensje Wuat. Ekj wudd sajen, jo, utfinjen. Utfinjen, nich en Research, jo, I mean, Research läsen, oba uk wada bloos utfinjen. Wiels, jo, twee Researchers, dee dan sajen gaunz waut aundret. Un eenje Menschen, dee gonen dan sieekjen sikj de Research, waut an supporting that. Un dan gonen see doano. Jo. Jo. Oba een Dinkj, jo, actually, een Dinkj, waut ekj jistren, ekj uk aum Podcast, waut ekj hia von this guy, dee rät von just cravings or urges. Okay. Daut, mie jankat dit Dinkj. Right? Un daut es mau rajcht, daut mie hungat. Daut es een urge. Dien Kjarpa, dän jankat daut. Oba du woascht veleicht aun waut aun, wan nu een Stoot, du deist nich äten, un jo, daut woat fuat. Right. Un dan boolt kjemt daut wada trigj. Veleicht nich soo aul stoakja. Oba waut this guy säd, es, wan du daut kaust lieren, daut wan ekj, du best, daut best lot verbie gonen, waut de urge fuat gonen. Un daut aundre Dinkj, waut dee säd, waut ekj interesting funk, es, waut dee säd, aules waut du brukst doonen, du weetst, du hast de urge hia. Un dee felt too distracting von dän urge. Aulsoo, dee nemt sien, bloos sien Dum, daut es dit. Un dan, daut es mie een Näsenloch toohoolen, holst aun. Dan switch no daut aundre Näsenloch. Okay. Dan pust rut. Wada aunhoolen. Switch Näsenloch, pust rut. Daut es daut 5 bat 10 Mol. Dan opp eemol woat de urge gaunz fuat sennen. Hast du von väl. Okay, jo. So, I mean, daut es daut näakjste Mol, wan du een Donut sitst, ooda proow daut mol. Jo, mie jankat daut sea. Un, okay, waut säd dee noch? Waut mie sea interesting wia, dee säd, daut wie denkjen soo, willpower, daut, woo wurscht daut? Wellenskrauft? Jo, daut du kaust de rajchte Entscheidungen moaken. Right. Dee sajcht, daut, wie jleewen emma, daut es wan du een Striederie en dien Kopp hast, nich? Saul ekj, saul ekj nich, saul ekj nich. Un wan du daut, dän Argument vespälen deist, dan hast du nich Willpower. Oba dee sajcht, Willpower es daut du dän Argument doa hast. Right. Daut es Willpower. Daut es daut sien Vestaunt proowen to entscheiden. Un wan du vespäls, daut es uk Willpower, nich? Jo, daut es, jo. Wan du best du selfst best, daut es de aundre Sied von die selfst. Jo. Basically. Jo. Un dee sajcht, wan du, saj wie, hast du een Argument met die selfst jehaut un du sajchst, okay, dan woa wie, nich? Ekj woa biejäwen. Dan hast du de Entscheidunk jemoakt, oba fa daut die noch een Stekj lota, waut die dän, daut Dinkj dan doa es. Right? Du sajchst, jo, wudd ekj mie sellen fa een Donuts holen? Okay, no, ekj woa, jo. Jo, ekj entscheid, jo. Oba dan woa ekj noch een Stekj wachten, dan woa ekj ieescht mol ver, nich? Oba nu hab ekj de Entscheidunk jemoakt, dan sie ekj wada tranquilo. Right. Daut es, jo, I mean, daut es interesting, woo ons Vestaunt schaufen deit. Haft daut dan nich väl bloos met to doonen, du stemst die nich gaunz met die selfst, daut du sajchst, du west jesunt äten, oba Poat von die well noch nich, daut du hast daut noch nich adjusted. Un mott bloos trigj denkjen, soo mien Grandpa waut, wesse Wäakjen, ooda, well, Moonaten sent nu aul trigj storf. Ekj weet, waut wia nu veleicht 2 Moonat, 3 Moonat ver hee storwen deed, dan wia wie doa toop toom Äten, wie Grootkjinja, wesse von ons. Un vetald een kjlien bät von sien Past. Un hee haud emma soo jeschmäakjt. Bat dän Dach, wua hee säd, nu woa ekj opphieren. Un doa haft hee nich soogoa von doa aunjeschieet. Daut wia mie fascinating to hieren, wan eena hieet soo väl, ekj proow, oba ekj jlepp emma trigj. Ekj proow, oba ekj jlepp emma trigj. Un ekj weet daut bloos von mie selfst, wan ekj mie waut väanämen doo, foaken, ekj proow, oba jlepp ekj doch wada trigj. Jo. Hee säd, no, ekj haud de Entscheidunk en mien Kopp jetroffen un ekj hab nich soogoa mea aunjeschieet. Daut sajcht mie soo väl, okay, wan du die stemst met die selfst, dan es daut väl leichta. Jo. Oba ekj weet, wan du noch een Poat von die es, daut jankat daut. Oba du denkjst, best emma too, es, no, dit Poat well ekj nich seenen, instead of ieescht mol nodenkjen, wuarom jankat mie daut, daut proowen väa to holen un dan daut dootkielen, hast du jesajcht. Na, wie denkjen, daut es unja, dan, no, ekj well aundasch. Dan doo wie daut ignoring, dan, wan de Temptation es, wua daut kjemt, dan es daut Dinkj doa doch. Un dan Right. Jo, daut es een feina Punkt. Jo, wuarom west du eent ooda daut aundre? Right? Dus, wuarom, jo, wuarom west du jesunt äten? Wäajens die daut jankat ooda wäajens Menschen sajen, du wurscht sellen? Right. Right. Wäajens wan du ieescht dien Wuarom, dus du sajchst emma, dien Wuarom kloa haben, nä? Jo. Wan du dien Wuarom ieescht kloa hast, dan es daut leicht, de Entscheidunk to moaken. Of course, dit es wuarom ekj, ekj weet krakjt wuarom ekj dit doo. It's easy. Oba wan du nich secha best, like, jo, wuarom well ekj jesunt äten? Oh, ekj weet nich, ekj, jo. Ekj, daut es fein, nich? Like, ekj hab nich wuarom. Jo. Jo, daut es. So, daut es basically, du, jieda Dach best du em Court bennen, daut es fa een Judge. Jo. Wan du nich dien Court Case kloa hast, du woascht emma vespälen. Jo. Jo, so, de Froag es dan, woo kjemst du doa, daut du west jesunt äten? Right. Daut du actually west, nich bloos wäajens Menschen sajen, du saust. Weetst waut fascinating es? Foaken motst du bie een Punkt komen von tweibräakjen, waut du ieescht wellich best, jewesse Staupen to nämen, om daut to changen. Daut es foaken, wan ons Läwen soo más o menos jeit, daut, yeah, we're good. Dan best du nich wellich, jewesse Dinja to doonen, waut du wurscht doonen, wan du ieescht mol, wan daut aula ut es, I guess. Ekj jleew, de Wellichkjeit finjen daut seenen, un somehow daut finjen daut, ekj sie wellich aul dise measures to nämen, nu aul. Ekj woa daut finjen, to preventing. Waut daut gaunz leicht es, daut to ignoring, waut daut ieescht nich wieda jeit. Un dan motst du. Jo. Un dan switch wie een Stekj opp dän Mode, wua, okay, nu well ekj bäta. Un jeit daut eemol wada bäta. Jo. Dan vejat eena daut von. Jo. Ekj jleew, daut saul conscious sennen. Un daut es een Deel Oabeit. Jo. Oh jo. Ekj jleew, waut doa halpen deit, es wan de Mensch, met waut du daut mieeschte toop best, wan dee uk de Mindset haben, waut du. Jo. Daut es, wan jie toop kjennen, Ekj weet et bie em Gym, wan ekj een Workout Partner hab, waut super into it es, un wie doonen et toop, daut es väl leichta doabie to bliewen, aus wan eena auleen deit. Un met Äten un met aul soone Sachen, aus du kjrichst es daut. Soo, ekj jleew, ensuring, wan du hast Goals em Läwen, Menschen haben emma Influence äwa eenem un eena äwa aundre. Bloos ensuring dän Circle von Menschen, met waut du mea toop best, daut dee woaren at least waut Goals äwa een haben met diene. Jo. Daut moakt et väl leichta. Jo, ekj wudd metstemmen met daut. Wan aundasch, dan motst du emma noch, wan du dien Wuat nich kloa hast, jäajen die selfst fighten, dan sent doa noch de aundre Menschen, waut doa komen. Jo. Un dan, daut es meist guaranteed, ea ooda lota woascht vespälen. Jo. Oba bloos met die selfst, ekj weet nich, wuarom daut meist emma soo es, daut eena mott meist bie een Breaking Point komen, wua eena ieescht mol Dinja changen deit. Daut es wuarom kjenn wie nich bloos nu, wan wie daut seenen, dan kjenn wie daut changen. Jo, daut es eene goode Froag. Jo, ekj weet nich, wuarom daut es. Oba daut es veleicht, wiels dan, jo, wiels dan hab wie nich werkjlich eene Aunsecht. Daut es bloos eene Jeschicht. Daut es like, okay, jo, daut es waut to sajen, oba, jo, es daut soo, I mean, deep, eena jleeft daut doch aul nich deep jenuach. Wan eena et werkjlich beläft, dan kaun eena seenen, okay, dit es werkjlich. Ekj kaun seenen, wuarom. Jo. Soo, veleicht es daut goanich een schlajchtet Dinkj, veleicht es daut bloos, wiels daut mott eemol soo daut sennen, daut wie motten daut eemol werkjlich beläwen un dan kjenn wie seenen. Aus bloos wan aundre eenem daut proowen entobilden. Ekj jleew, daut es fa Elren veleicht eene schwoare Tiet haben, äare Kjinja waut bietobrinjen. Wan see sajen, de Kjinja sent soo aus dee sent, daut es waut daut es, oba de Kjinja, dee, na, ekj weet nich, waut soo es. De Elren, dee wellen mie hia bloos toosaten. Jo, Freedom fuatnämen. Jo. Soo, jo, ekj well aun, wan doa Menschen, dee motten daut ieescht eemol beläwen, dan seenen dee. Dan kjennen dee aunseenen. Jo, daut soo. Jo, ekj jleew daut, daut es jlikj de most effective way, nich? Jo. Dan motst du Changes moaken. Jo. Veleicht foaken uk met bloos Habits buen. Foaken daut eena sikj aules too overcomplicating. Oba ekj jleew, wan du waut Dinja, gaunz leichte Dinja, bloos daut een kjlien bät changen, dien day-to-day life, waut du meist mol aunwoascht, opp de long run woat et soon grooten Effekt haben, daut woascht astonished sennen. Krakjt soo met Äten, ooda met, waut es daut ieeschte, wan du oppsteist, ooda dien sleeping routine, ooda bloos een kjlien bät Dinja tweaking. Jo. Oba jo, I mean, de Trubbel es, ons Vestaunt well emma fuaz un nu, nich? Daut es de Dinja, dee haben een long-term Effekt. Wie seenen dee veleicht de ieeschte poa Moonat nich mol werkjlich, waut fa een Unjascheet dee moaken. Un dan jäw wie opp. Jo. Un dan go wie bloos wieda trainen. Daut jeft mie Dopamin, daut moakt mie goot feelen. Jo. Eent, jo, eent Dinja, eent Habits, dee brucken 10 Joa, bat dee mol werkjlich, jo, daut siene Frucht wiesen deit. Right. Soo, wäa weet, es waut doonen, nä? Jo. Soo waut halpt. Jo. Oba, man, interesting topic. Jo. Well, un, jo, ekj jleew, dan wrap wie daut opp fa vondoag. Jo. Nu hab wie eenen gaunzen Dach, om ons Kopp to spinnen äwa dise Sach. Jo, jo, that's right. Oba jo. Jo, daut ons fein waut jie denkjen dan. I guess one word of advice, krakjt waut wie von räden, nich too leicht waut jleewen. Ekj jleew, daut woat een bät skeptical sennen, jo, äwa Dinja. Jo. Daut selfst ieescht mol proowen. Instead of du fuaz nenfaulen un sajen, daut woat mie halpen, dan halpt daut nich. Un dan sie ekj mootloos, dan jleew ekj nuscht woat mie halpen. Dan go ekj trainen mien own lifestyle. Bloos waut Dinja proowen. Jo. Jieda Mensch es veschieden jebut. Jo. Soo. Yes, sir. Dan räd wie näakjste Wäakj wieda. Jo, goot soo.